Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tó ekkán TTN News hóbor uçí aiccé, 4 February 2025. Balukhali 20 nombor Rohingya kemper hed mazi Muhammad Nur তারাবি নামাজ শেষে বাড়ি ফেরার পথে RSO নামক সংগঠনের সন্ত্রাসী সদস্যরা কুপিয়ে হত্যা করে বলে জানা যায়। Te ehón hóbor ola to hóbor tuli félaiye. Tóile ín songbadik, songbadik ottu hono zinis hári no fare. To hoóidde de mahe Romzan macot. Te eçé ki Ettehad Ettefakor hotá hoiyum? Añí to yar age yó hoiyí. Etolla sob somoi hétab gorídde. Muháyim kemfot zoto aham kuham, zoto dhoilla kún hárabi, thaime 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 ziín gorér, zinis iínottún tamam báiyaindóttu bori ówa foribó. E ze TTN News ibá, TTN or za hóbor asé, ín luwa zade hóbor. Ítara hono dóronor gunjaic rakí hóbor no hoó, ítara news ore zeddúr collect gora fore, ítarattú zaga zaga manúic set goijjé. Tará ebabe zaga zaga manúic set goríyore asól zinisgán sorkar government or muúntu, Rohingya community r muúntu hóborgán tuli dóre. Etolla onora TTN News ore beci saiba, follow goriba, like goriba, share goriba. Te ei ze RSO ze songgothon, ziba Mastor Ayub sáb president, ar ziba tarar chief of command ehón ziba óiye Mutha Ayub, feddót deri. To onorar command zodi endilla ódde óile millotor hálot hoddúrot zai foóñsibo? To eçé aró ekkán hóbor uçí aiccé, bout aró ekkán hóbor dekílam, ziyánor moidde areggúa songbadike sakkatkar diyóre hoódde ze manúic zibáre maijjé íba ARSA re cúdu muhábbot goittó de yían, ARSA re muhábbot ká goittó, yíanolla manúiccáre hottá goijjé buli hoi hóbor tuli. Añí hoóidde no, hóbor eçé só, ziyán songbadik zibáye hoór, íbar 2 minit 16 sekend. Tóile TTN News ziyán, yíano eçé asé. Te onora eibábe zodi ó báiyain ham goródde óile mahe Romzan macot millotor support ziyán, yían to fura hári zaibói, onorattú hári giyói. Tarfore yó millote maze maze ekkán acá ek addo ek addo maincé goré de, yíano to millotor dilottún dúi zaibói. Barbar hoó ki, uggúa manúicoré zodi honikiyé hottá goijjé de óile, tóile uggúa maincóttu tinnúa gucthí táke. Óuro gucthí, boro gucthí, nanaro gucthí. Tin gucthí ducmon banailá. Zibáre mailla, íbar fua asá. Tarfore íbar óuro gucthí, boro gucthí, nanaro gucthí, tinnúa gucthíye tuáñre proticód loibálla duñraibó. Etollá hotole garot zinis ziyán asé, yían fosador mul. Yían óilde fosador mul. Tóile ei kotole garotottú zetodin foijjonto Rohingya community onora bair ói no faro, bibinno songgothon, etodin foijjonto onora nejator torof zon, kamiyabir torof zon hoódde zinis yían osombob. Mahe Romzan mac, ehón añára zodi hono ekkán hotá, ei ze hotá ziín hoóir, ín ki news ot tuli aiccé de hotá hoóidde na, gattú galottú banaiyóre no hoóira. Kintu erfore onora mani no loiba, onora mani no loiba. Kintu hóbor hoóinna, hóbor hoiyé. Añára zará fúniyóre buzíyóre translate gorír, duc ultha añáráre hoibá de, ite háraf manúic hoibá de. Tar hoyek din age yó Solim namor uggúa fua, Kuñirhalir, hotá no buzó, Balukhali kemfor ín, ite RSO commander. Ze galagali gín goilló, añí only ziyán clip lamaiyí de Ettehad Ettefakor barot. Eçé ARSA re ká Ettehad Ettefakor hotá hoiyí, ARA Mahaz RSO milai ká hotá hoiyí, cúdu yíanolla añára galagali gín goilló. Za za gorón asé. Añí to ragi manúic hísafe nakot guccá añí ki eri diyí né, añí dui okór ki no hoi táikki né, e durbala manúic tar no. Añí ragor matát kissú hoiyí. Yían hoitam sair. Job tok ke onora kotole garot inottún bair ói no aiyó, gali gulujottú zetodin foijjonto forhez no goró, kotole garottú zetodin foijjonto forhez no goró, onora kamiyabir torof zonnán beci osombob óibo. Barbar hoóir, onorattú zodi jihad gora foredde óile RSO songgothonottu Arkanor bútore zo. Mog bagi ehón 17 thonot 14 gán thon dohól goijjé, onora ekkán thon dohól gorí dahó millotore, millotor dilore zitali faribá. Añárar awaz onorar fúañre táibo. Tóile Arkanot no gilé, Muháyim kemfot gañçi gañçi kotole garot goillé, hálot hondilla? Tóile Mog bagire help gora zar de yían buzá no zar, ninti Rohingyare zamilat raká zar, afosot hoziyar de zong gora zar, kintu Mog bagire cókticali gorí diya zar. En otto mosola gán. Kiyá inti manúicore zamelat felaiyére, zamelat felai don mani itará honikiyé gusaiyére ham no goron. Tuáñra tuáñra zamela goriba, kintu Mog bagi din din kuwat ore, baki tinnán zin thon asé, e tin thon in loibar laiya Mog bagi uggúa niyas lor. Tóile RSO r báiyain, ki goródde báiyain? Hotá ehón no hono naki TTN News ottu uçí aiccé de hotá in hoóidde. Hámaka onora gali guluc goró. Gali guluc gorór buli hotá in bángi hoó, añár mukóttu no hoóira. Zodi hotá añí hoilé, kintu ói ze hóbor ola hóbor tuille, ze TTN News hóbor tuille, e ze areggúa songbadik, ziba 2 minit 16 sekend hóbor tuille. Toi onorattún ziníc héyal gorón beci dorhar. Ei kotole garottú onora fak saf ó. Emonki ei ze zibá uggúa Solim buli hoiyér zibá Kumirhalir RSO commander, hoyek din age yó beca beci humki dumki diyé. Itar báca óiye de ze honó zagat faile añáre mari felon bóle. Idus goijjí añí. Social mediat hotá ká hoir. Ulta gailó diba. Añárar matá yó gorom gorí diba. Añára dui ókkol hoilé añárar kún harabi mari felai félaiba, tuáñra duñraiba. Mani ki ittare? Social mediat no mate de házaro manúic asé, tará no matile ki asé ar ki zai? Añára to Allar hóuf o hóciyot, Allar dhor loi matir de, mozlum koum zibáttu dóitto dóro yián nai ki, ite sai yián nai. Añí uggúa mozlum koum, ibá zadiya fote fote gór sára, tor sára, woton sára, dec sára. Tóile mozlum koumor hók hotá, aiyóre hotá hoidde onora milo, miliyóre terrorist Mog bagire target goró. Arkan State ot kibábe zaiba rasta yián basai goró. Afosor hoziya zong zin asé, inore bondo goró. Kotole garot bondo goró. Añára hotá yián hoidde. Toi onora kotole garot gorát táiba. Añára dui ókkol milibólla hotá hoilé inó tuáñrattú gom no laile. Ulta añára in hoóir ká buli hoi añárar ulta galagali gorí baade abar mari félaibolla humki diyon. Tar RSO songgothonor ham in niki bazi. Etolla RSO zibá president Mastor Ayub sáf, ar bicéc goríyore zibá chief of command, zibá Muta Ayub, onorar zimmadari asé millotor uore. Ei zimmadari nai manúic mari felon. Zimmadari yíanottún onora fak saf ó. Hotá no buzó? Añára no matilé kissú ar kissú acá ar no zai. Añára ze onorálla matir biyagunore milibólla hoir. Hotá no buzó? Badumma manúic hoó de inore forbadumma. Tendilla forbadumma gorí zin matir, inolla to ulta añárare salute don asé. Alhamdulillah, onora milibólla hotá hoó, honó osubida nai. Añára onora cúkuriya gorir. Borong sendilla cúkuriya goriba to. Ulta fuain lagai di. Ei ze zibá Solim hoór Kumirhalir, zibá RSO commander, íte zazi hoyek din age yó bibinno rokomor humki dumki, 10,000, 5,000, 10,000, 20,000, 500 manúic táile uddá zafai gorí itará mari felaiyum. En hoiyére zete wada ahad goríyére mukaiyum kemfot boi táki. Ki mani fare, ki duc goijjí añára? Añára to mucá masi no mari honodin. Añára social mediat mati, tuáñra gali gulus goille añára dui ókkol falta hotábattara hoi. Yíanolla to manúic mari felai no fare. Ei ze aziya zibá uggúa head mazi Muhammod Nur, kemp 20-or, zibáre aziya mari felaiyó. Añí hoidde no, TTN News ot tuli ainné de hóbor. Zana gese en hoór. Hotta RSO songgothone maijjé buli hoiyére zana giyé buli hoór. Añí kiri biyanot hoiyé cúruttu hotá iín. Toi onora zodi en mahe Romzan macot uddá nizor afon bái, nizor zatire maramarittún onora nize nize maror zin inottún bori fak saf ói no faro, onora kibábe Arkan State or bútore zaiyére jihad buli ham hoó de yián kibábe goriba? Uggúa terrorist Mog bagi mari no failla, zune genocide goijjé. Uggúa Buddhist government or military mari no failla, zune zuk zuk dóri Rohingyare genocide goijjé. Kintu maror de hoçé mozlum zati zunore dóitto dóro yián nai ki ite sai yián nai. Onora iyóre maror. Uwá ki fare? Añí hoidde né, naki hóbor ola hoór? Hóboror hagos fori baade hoidde hotá iín social mediat. Ei ze hóbor ar moto, ete group ot uththíyo, bibinno group ot share or. Allah pak onorare hedayot gorouk. Eddur hoi faijjum. Allah pak onorare hedayot gorouk. Agor hedayot no dóile, onorar tokdirot ki asé, Allar elomot ki asé, Allah behétor buze, Allah behétor zane. Allar elomot ziyán asé, hámaká faisala yían óibo. Tobe onorar amolor uore darmodar. Onorar amolor uore darmodar. Etolla nek amal goró. Mahe Romzanot manúic guná maf gorá de. Allar hañsé maf saá de. Kotole garot goré de. Onora hon dóronor jihadi tonzim óila, bafol, hozorot ol, murubbi ol. Accá, en cúndor gorí ere ze onorare buzái hotá gín hoóir. Eçé añáre gail diba de no. Ar hodún gura gura masum bacca ólore foijjonto galali goilló de, ei ze zibá Kumirhali Solim Mahorite. Ebong aró ite zaga zagare bibinno zagat bokaboki gorer de, ziyót faiyót itarare mari felaibó hoódde. Añáre mari laf ki óibo? Accá, añáre marile Arkan azad óibo na? Añáre marile onorar RSO songgothone ki manúic beggún aponai fariba de? Añáre mariyóre zodi onora Arkan loi faijjó de óite gile, uggúa hagos holome millotore sakki goríyore hoó, tuáñra ziyót faiyót añí aiyír, thík asé, añáre mari felaiyó ni, tuáñra Arkan azad goríbo. Tó laf, tó ar Ruáingga laf óttok. Ruáingga laf óttok. Allah pak onorare hedayot gorouk. En mahe Romzan macot ze manúic kotole garot gorer muhaim kemfot, iyattún boro zilloti beizzoti ar ki óit fare? Astagfirullah, astagfirullah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah pak añára onorare maf gorouk báiyain. Kotole garotor moton illa fosad ar ói no fare. Yián óilde hoziyar mul, zamelar mul, azab gozobor mul, millot community dóngco ónor mul óilde kotole garot. E kotole garotottú zetodin foijjonto firi ain no faro, etodin foijjonto onora kamiyabir torof honodin zai no fariba. Allah pak hoi onorare hedayot gorouk, noile Allar kudurotor elomot ziyán asé onora somporke Allah pak faisala yían gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.